shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni March shata 16 ya, laban hpang 1 ya shani mung re, Jinghpaw shata 6 ta, rum 14 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 4, kaji 43 kaw na 54. Dai shaloi, Galile mungdaw na Kana mare de shi sa du ai, dai mare e hka ntsin hpe shi tsabyi tsabyi hku shatai dat yu sai re. Shaloi, Kaperna-um mare e nga ai up hkang du langai mi a kasha gaw machyi taw nga ai. Yesu gaw Yuda mungdaw kaw na Galile mungdaw de e du wa ai hpe, dai du wa na wu yang, shi Yesu hpang de sa nna, shi yu wa nna, si wa magang nga ai kasha hpe shamai ya na hpyi dajin wu ai. Yesu shi hpe, "Nanhte gaw lamik kumla ni hte mauhpa amu ni hpe e n mu myit jang, nanhte kamsham na n rai," ngu wu ai. Yesu shi hpe e, "Nang wa nu, ningsha hkrung nga na ra ai," ngu wu ai. Dai du wa gaw Yesu tsun ai ga hpe kam let e wa mat ai. Shing rai shi wa nga yang, shi a mayam ni shi hpe hkap tau la nna, shi a kasha hkrung nga ai lam tsun dan ma ai. Ma gaw gara ahkying aten e machyi bran wa ai lam shi shanhte hpe e san yu wu ai. Shanhte shi hpe tsun dan ma ai gaw, "Mani shani ka-ang byan langai e hkum kahtet ai kawm mat sai," ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajung mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Galile mungdaw de Yesu bai wa ai, bai up hkang du a kasha hpe e Yesu shamai ya ai lam hpe e na la lu ga ai. Dai ni kabu gara shiga hta e, up hkang du langai mi gaw shi a kasha machyi nga ai hpe shamai ya na matu hpyi nem ai shaloi e, Madu Yesu gaw shi hpe e, "Wa nu, na a kasha mai tsai mat na ra ai," ngu ai ga hkaw mi tsun dat ai. Shaloi e, dai up hkang du wa gaw kamsham ai hte e nta de du wa ai shaloi e, shi a kasha gaw mai mat ai hpe mu nu ai. Shing rai ndai mabyin ni gaw, Madu Yesu a ntsa shi tawn da ai kamsham ai myit a atsam hte, kamhpa ai lam ni hpe e mu mada lu nga ai. Dai zawn sha, anhte ni mung ru rat jam jau, yak hkak ai lam ni hkrum katut wa yang, Madu Yesu shi tsun da ai ga hte hpung shingkang hpe e kamsham kamhpa nga ga. Bai, tinang hpyi ai akyu chyeju ni n lu shi ai aten ni hta rai timung, anhte hte Madu Yesu rau nga nga ai ngu ai hpe e tut e tsun lu hkra shakut sa ga. Shing rai, up hkang du wa zawn, Madu Yesu a ga hte ga sadi ni hpe e tut e myit hkut kamsham hkan sa nga ga. Matut nna anhte langai hpra a prat hta e mung, shamai tsai ya lu ai chyeju ni yawng hkra hpe jaw da ya sai mung rai nga ai. Madu Yesu shi tsun ai shamai tsai ya lu ai tsam ningja ni hpe lu la hkra, anhte yawng mung matut shakut sa wa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Nai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sarabin Yu Shimli a Dilexi Dei ngu ai kasa shadum jahprang laika hta na, laika matsat matsat kaw na 10 du hkra hpe karang kachyan mat wa na nngai. Matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen. Karai Kasang gaw wan hkrung nga ai hpun sinbum kata kaw na Mawshe hpe shi hkum shi hpaw shadan dan ai. Chyoi pra ai Chyum daw gaw ndai shakut shaja ai lam a matu tutnawng e npawt nhpang tai wa lu nga ai. Dai shara hta shi ndai hku tsun ai: Egutu mung e nga ai nye a amyu masha ni a tsin-yam tsindam hpe ngai mu nga nngai. Shanhte hpe bungli galaw shangun ai ni a majaw, shanhte a hkrap ngu hkrap ngoi ai hpe ngai na nngai. Shanhte a nni nkri hpe ngai chye nga nngai. Shanhte hpe hkye la na matu ngai yu hkrat wa ni ai. Dai majaw, sa wa rit, ngai nang hpe shangun dat na de ai, nga nna Pru Mat Wa laika daw kaba 3 hta ka da ai hpe mu lu nga ai. Karai Kasang gaw matsan mayan ni a ra kadawn ai lam ni hpe myit dum ai lam hpe ndai hku madun dan nga ai. Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe jahtau ma yang, shi gaw shanhte a matu hkye hkrang la ai wa shangun dat ai lam hpe e, Tara Agyi laika daw kaba 3 hta ka da ai hpe mung mu lu nga ai. Matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai hpe na lu ai hta, shi a kashu kasha ni grau nna, ra kadawn nga ai ni a matu galoi mung myit dum nga ai Karai Kasang a myit masin kata de shang na matu hpyi shawn da nga ai. Dai jahtau garu ai lam hpe anhte nhtang ya ai rai yang, matsan mayan ni gaw anhte hpe ninghkap nna, Madu hpe jahtau karum na rai nna, anhte gaw mara lu ai ni tai wa na rai nga ga ai hte, Karai Kasang kaw na htingnut mat wa ai ni anhte tai na ga ai. Matsan mayan ni a masa lam ni gaw, shinggyim labau hta, anhte a prat hta, shinggyim uhpung uhpawng, mung masa hte sut masa ni hpe, nawku hpung hpe mung, galoi mung shadut ya nga ai, hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen ni rai nga ai. Matsan mayan ni a hkala kaba hkrum ai myi man ni hta, mara n kap ai ni a nni nkri lam ni hpe mu lu nna, dai gaw Madu Hkristu shi nan nni nkri hkam nga ai hpe e mu lu ai lam rai nga ai. Dai hte maren, matsan mayan ni a myi man law law hta lam amyu myu hku nna byin pru wa ai lam re ai majaw, grau nna shanhte a matu tsun shaga ya ra ga ai. Ja wa nga yang, matsan mayan lam amyu myu nga ai, sumsa lam hta shinggyim uhpung hpawng hta shingdu tawn da hkrum nna, shanhte a sari sadang hte atsam marai ni hpe n shapraw lu ai ni nga nga ai. Kyang lailen hte wenyi makam masham lam hta matsan mayan ai lam, htunghking lam hta matsan mayan ai lam, shinggyim nga pra masa hte n-gun atsam n rawng ai ni, shanhte hkum shanhte makawp maga, galu kaba wa hkra galaw na ahkaw ahkang n lu ai ni, shara n lu ai ni, lawt lu lam n lu ai ni, law law rai nga ma ai. Matsan mayan ni hpe karum shingtau ai lam hte, matsan mayan byin shangun ai shinggyim nga pra masa hte hkrang masa lam ni hpe yen seng kau na matu ga sadi jaw ai lam ni gaw, lai wa sai shaning tsa lam hku na wa sai rai tim, n hkum tsup ai ngu tsun mai nga ai. Ndai lam gaw, anhte shinggyim uhpung uhpawng ni gaw n rat pra ai lam law law hte masat da ai prat masa hte mung masa hpe e woi awn na matu ra sharawng ai majaw mung rai nga ai. Dai majaw, anhte chye na wa nna, matsan mayan ni a matu shakut shaja ai lam hta kalang lang grau nna n-gun atsam n rawng ai hkrit tsang hpa byin nga ai lam ni mung grau nna jat wa ai hpe anhte mu lu nga ga ai. Ndai hpe yu yang, mungkan uhpung uhpawng UN gaw matsan mayan lam hpe yen seng kau na hpe yaw shada ai lam ni masat da ai bandung ni hpe hkap tau la let e tatut galaw ging nga ai, nga nna tsun da nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Shadau Jau Ginwang Shadau mare law langai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Lungshan Jau Ginwang Husa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ya ten hta Miwa mung kaw nga taw nna, dinghku de kashu kasha hte nga taw ai nkau mi hpe tsun shadum mayu ai, yawng hpe gaw n tsun mayu ai. Miwa mung masha hte dinghku de ai kun dinghku shagu gaw, makam masham bung ai dinghku ni lawm ai zawn, makam masham n bung ai nat jaw hte jawm de ai ni mung law law re hpe mu lu ai. Dai hta anhte makam masham hpe lu la taw sai Madu jan, shing n rai Madu wa ndai ni gaw, tingnang a dinghku kata kaw makam masham lam hte seng nna, gwi gwi hte sasana galaw ra ga ai. Grai rai nna mi n galaw lu ai rai timung, shat sha akyu hpyi sha gaw kadai mung chye ai hkrai rai na re. Tinang a kashu kasha ni hte ningrum ningtau ni hpe e gaw, tinang n woi shaman yang gara hku chye na, Madu wa kagu gumwai ni hpe hkrit nna, tinang a makam masham hpe kabai kau ai hku gaw n galaw ga. Tinang a makam masham lam hpe galaw nna, nang hpe sat kau hkra gaw n di na re ngu kam ai. Nang kalang lahkawng lang galaw dan jang hpang de, nang hpe dai lam n tsun mat sa na re. Hpa majaw nga yang, dai dum nta masha ni mu jin yu mat sai majaw mung re, chye na wa na mung re. Dai majaw, dinghku kata hta gaw, anhte kanu num ni grai ahkyak nga ga ai. Num ngu ai hte maren, sumnung singdi, sari rawng, atsam rawng, makam masham ngang rai dinghku kata na, lam woi ningshawng kaja hku nna woi awn sa wa ga. Anhte num ni galaw myit dat yang, n dang di lu ai hpa mung n nga ai. Ewa hpe yu ga, Karai Kasang hkum sha ngu hkum bat da ai namtsi hpe pyi sha nna Adam hpe naw sha lu hkra jaw sha ai. Dai hte maren, dinghku kata kaw rai timung, tinang a madu wa ni hpe gara hku byin shangun mayu yang mung, madu jan a myit sha re. Tengman jaw kaja ai lam de woi sa na mung, anhte kanu num, n kaja ai lam de woi sa na mung, anhte num ni a myit. La ni ngu ai gaw, n-gun sha ja ai, myit gaw kaja ai, n kam yang chyam yu ga. Dai majaw, tengman jaw kaja, maga hku nna woi sunlum lu ga ngu, tsun shadum ngun jaw let e, makam masham langai sha rai, ngwipyaw ai dinghku Hkristan rai u ga ngu, yawng hpe akyu hpyi let e, tsun shadum ngun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Woi wa Jau Ginwang Chyap Bum mare hta nga lai wa nna, ya ten Palana Jau Ginwang Shizet Hpung lawk 4 hta shanu nga ai jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. RVM magam gun ni hte RVA shiga hpe madat hkam la nga ai ni yawng, Karai wa kaw na shaman chyeju hpe hkam la lu mu ga hte, ya ten hta Palana nambat 5 kaw shanu nga ai, Nu Lum hte kanau ni, Moi Ba, Moi Lat hte Gu San Ting dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga hte, ya ten hta Loi Je kaw hpyen yen nga ai, ning kaba Dashi Hkawn Tawng hte kanam ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, Sara Nhpum Naw Ja shangwi shapyaw da ai, ndai wudang hpe yu mu, ngu ai, Madu Yesu a nni nkri hte seng ai yu ngwi mahkawn hpe hkam madat la lu na ga ai law. Shawng de Zawbung mare kaw nga lai wa na ya, Loi Je kaw bai shanu nga ai Roslyn Lapya Bawk Htoi gaw shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai ten ni hta majan a majaw tawn kau da ra ai mare buga ni ya ten hta bai wa nna mare bai wa gaw de na matu shakut nga ai mare kahtawng ni grau nna masan sa ai hte hkrit hpa tsang hpa dingbai dingna n nga ai sha shim lum ai hte mare buga de bai gaw hpang sa wa lu na n-gun atsam lu mu ga, kyu jaja hpyi ya let n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, ya ten hkup n ngwi n pyaw mat nna, laika mung n lu ka mat ai. Ngai chye hku ka da ai laika hpe si mani htap htup manu hkra, mungkan ting madat hkam la lu na matu shiga hpe lit la woi awn nga ai. Awjau hte mama hpe grai chyeju dum ai, yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, tinang marai hkum shagu galaw sa nga ai sasana magam lam ni hta hkam kaja ai, Karai Kasang kaw na atsam hte angwi apyaw sha galaw gun hpai, ap nawng shakut shaja lu mu ga, ngu akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna ya ten Henan Jungju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai. Lai wa sai aten, Nawng Hkyeng kaw nga lai wa nna ya ten Miwa mung Henan kaw shanu nga ai Ninggyung naw dum nta masha ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa wa ai magam bungli ni yawng, myit mang ai lam ni yawng, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hte jaw htup ai hku galaw gun hpai hkawm sa awng dang lu mu ga matu, ngai kaning nga ai shara kaw nna jaja myit dum kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa jau aseng munglu shara ninghtawn Pagarai mare kaw nga lai mat wa nna ya kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ya ten Miwa gumsan mungdan gawng dung hta du taw let, ja gumhpraw tam shakut nga ai. Kanau Patricia Latsang Htang San, ngwipyaw hkam kaja ai hte shi galaw nga ai magam bungli ni yawng awng dang u ga. Shawng de REA magam gun lai mat wa sai, Sara Joseph Maru La nan dum nta masha ni madat hkam la lu mu ga, hte sara dum nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kutkai Jau Aseng Tamone mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, shawng nnan e Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. 2025 ning hta ngwipyaw hkam kaja ai, shim lum ai hte sak hkrung hkawm sa tawt lai la lu sai, nu wa hpunau makyin jinghku ni yawng, ndai 2026 ning shaning ting hta e mung Karai a chyeju a jaw e, ngwipyaw simsa ai, ahkam akaja hte sha tinang a galaw sa nga ai magam bungli ni galaw gumhpai awng dang sak hkrung pra sa nga lu mu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, ndai wudang hpe yu mu, ngu ai, Tu Yesu a ninghkri wudang hte seng ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau Jinban Yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Ndai wudang hpe yu mu, ndai wudang hpe yu mu, anhte a shut hpyi mara ni a majaw, mara lu Hkristu Madu, myi ru myi san sai sa pru, jahpoi asawng jang dawdan ai mung hkrum sai, anhte a shut hpyi mara ni a majaw, zingri zingrat ai hkumhkra, baw hta chyu jan mau shagup ya, Kalwari gawng wudang ntsa jan si hkam. Ndai wudang hpe yu mu, ndai wudang hpe yu mu. Mungkan ting hpe tsawra myit hte hkye hkrang la ai wa, shi hkum gawng malai hkungga shatai, wudang hta jan si hkam ai. Karai a sagu kasha e matsan dum na re, Karai a sagu kasha e matsan dum na re. Ndai wudang hpe yu mu, ndai wudang hpe yu mu. Ndai wudang hpe yu mu, ndai wudang hpe yu mu. Anhte a shut hpyi mara ni a majaw, mara lu Hkristu Madu, myi ru myi san sai sa pru, jahpoi asawng jang dawdan ai mung hkrum sai, anhte a shut hpyi mara ni a majaw, zingri zingrat ai hkumhkra, baw hta chyu jan mau shagup ya, Kalwari gawng wudang ntsa jan si hkam. Ndai wudang hpe yu mu, ndai wudang hpe yu mu. Mungkan ting hpe tsawra myit hte hkye hkrang la ai wa, shi hkum gawng malai hkungga shatai, wudang hta jan si hkam ai. Karai a sagu kasha e matsan dum na re, Karai a sagu kasha e matsan dum na re. Ndai wudang hpe yu mu, ndai wudang hpe hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-405-1547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.